Saking Kerago Padang. Istri mangda nampek nika. Éling-éling jebos, jebos, sané widang alias Prajapati, mangda patak angkep éling. Lantur-lantur semeton tengah, mangda wénten jaga ring ajeng pamangku. Jebos, sampun Ida Pedung, ngeritang pemadaran, Pedung, sareng kalih wénten ring perundingan Ida, Ida majeng kaum jebos Ida. Nah, niki majeng kaum. Kanan kiri, jebos, kanan kiri, kanan kiri. Ring belakang umur, kedong suwata, kedong Ida Betara. Pinunas titiang mantuk ring juru canang, juru mangku, juru sami, mangda ngadeg ring samping Pralinggan Ida Betara, matur uning malih jebos sinareng sami, sinarengan. Mangda napi kapiang sajeroning pamargi puniki, ritatkala Ida sampun polih mayoga tigang wengi ring Balé Agung, mangda sida antar mamolih krama dué sadagingipun ring jagat kubur. Mangku bujak, raris, magenah ring Bapak Ida Betara, ring Guru Bujak Sari. Sané awu niki titiang kidang sinareng sami, maksud tengah. Titiang sinareng sami, atawa Pradana kaluhur, mangda pangaptinipun sajeroning pamargi niki napi sané dados tentang pikayun Ratu Ida Dané sinareng sami mamolih pamargi sané becik. Labda karya sidaning don. Inggih, sapunika durus mangkin pejalan dué mangda ngatur. Sané jagi ayat, sané arep durus. Taler sané jagi ayat ngelah adat utawi ngangin taler durus. Kénten antuk para juru lan pacaran. Éling pura pucak, éling, éling, éling pura pucak. Pos, pos, éling pura pucak. Terus.